Pamiarsa, panglimbakan beras stabilisasi pasokan dan harga pangan utawi SPHP ring galahé mangkin pacang kaandegang olih pemerintah. Rauhné mangkin kramané nénten sida malih manggihin kawéntenan beras SPHP kemasan curah 5 kilogram ring pasaran. Perum Bulog resmi ngandengang ajebos panglimbakannya nianutin keputusan Badan Pangan Nasional utawi Bapanas tanggal 6 Februari. Direktur Utama Perumda Pasar Arga Nayotama, I Putu Suwardana maosang, yéning keputusan penghentian sementara beras SPHP wantah pinaka kebijakan pemerintah pusat. Ring sajeroning nampénin kahanan inucap, ritepengan mangkin pemerintah daerah nincapang kawigunan beras lokal dados selah pamargi anyar. Duaning beras SPHP kawangdéang pasokan beras ring Buléléng kantun aman. SPHP sudah di-stop sementara dulu dari pemerintah ya. Jadi sudah di-stop, yaitu memang kami sekarang memanfaatkan beras lokal. Ya, lokal dari Sudaji dan sekitarnya, Pak. Dan itu ada labelnya juga Perumda Pasar. Ring pangupaya ngandegang beras SPHP, Suwardana ngaptiang kramané sida mauwah nganggén beras lokal sané kantun murah tur dangan kapanggih ring pasaran. Silih tunggil pedagang ring Pasar Banyu Asri maosang kantun nrima pasokan beras SPHP. Duaning konsumen akéh sané milih antuk numbas beras lokal sané madué kualitas pinih becik. Tapi kira-kira untuk penjualan SPHP banyak diminati sama konsumen? Kalau sekarang sih sudah agak menurun ya. Peminatnya katanya waktu pas dapat merah yang jelek itu mulai dah menurun. Tidak terlalu sekarang. Kalau pertama-tamanya kan bagus, gencar dia orangnya, ya bagus, nasinya bagus. Sekarang sudah agak merah, sedikitan orangnya. Yang pas-pas nyaleg-nyaleg itu kan pakai. Manut dané, pangarga beras SPHP ring pasaran masaih sareng pangarga beras lokal antuk binayannyané 2.000 kantos 4.000 rupiah. Anutin kawéntenannyané. Yasri Yuli, Bali TV.